Mask. Qalerali taanna nutaajuvoq aa. Ja, uima angajuat pissaa ullumi. Kusanaramilu. Kusanaq. Taava uku sinaat kusassassaaq. Taamaalilluni uima qatanngutaa taama aalisartuugami. Tunigaatigut ullumi. Aamma tunisaramitsigu. Periarfissaqartilluta aalisartarput. Aamma uilorniarluta assigiinngitsut. Sorliit pitsaanerusarpat niuertarfinni pisiat imaluunniit nammineq pisat? Nammineq pisavut pitsaanerutippakka, nammineq suliarisarakkit. Ja. Igasariaannanngornissaa tamaat naqqaniit suliarillugu. Ja. Yes. Iganissannut taanna immaqa ilinniarfiuvoq. 17-inik ukioqarlunga igaffimmi ilinniartunngorama. Taava imatut nerinniartarfinni ilinnianngilanga. Utoqqaat illuanni napparsimavinni. Taava aamma delikatesimi nerisassat ilinniarnikuuakka. Taava kisianni kusanartumik nerisassiorusuttarpagut massakkut illinnasaarlugit. Tamakkua tassa TV-kkut pissarsiarisarpakka. Uku rødfrugtit atussavakka. Naqqaniissapput taakkua. Ima. Iganissami naqqani. Qalipaatigissutit, illinnartitsillutik. Ima ilioqqartarpakka. Raajanik aamma akusussaagakkit. Aa. Raajat qalipaajaqqaalerpakka. Uku atussapput. Uku aalisagaq raajalerlugu. Akorlugu. Misileraallunga tassani. Ima, isumassarsiarivakka nammineerlunga. Uanga isumaga atorlugu igasarpunga. Una naalaarpara. Nerpiit ilioralerput errortoqqinneqanngillat pissutigalugu mamassusaa kimittuneruttaramiuk angornequlluni mamaat piiarnagu. Pribos. Akuleriarlugit taava raaja iliasoqqaalaassuakka. Allanut suli akunnera. Raaja imatut qaavana. Taava uulialerumaarpakka. Jomfru Uulia atorlugu. Mamassuseq assigiinngitsoq taava soorlu nerillugit ima. Qanormi misigisassaassapput. Jomfru Uulia. Taannalereerani. Taava. Pure Mixi atortarpakka. Nakkalaarlugit. Taamaaleriarlugit taava taratsut groft salt atortarpakka. Taava serum paarmasoq atussavara aamma. Ingasanngitsumik imatut naammappoq. Qanoq, sukkasuumik ingerlaartillugu. Mamassuseq aamma allaanerusut misigillugu qanoq nerisamiitilluni tunguarnilaarluni. Taava qaqqortaariatassavakka. Taakkua. Ima, naammapput. Ima aajuku 50 gram. Ima. Mikisuaranngortinnagit angilaartillugit qaqqortarissat. Tunguarnerujussuarnavianngilaq aamma serum taamatut. Kisianni soorunami malugineqarsinnaavoq. Qaavaniittoq taava uninngutikkusuinnarlugu. Imililaarlugu. Naammarujorujussuarpoq massakkut. Imersuamik ersippoq. Aamma nammineq una aalisagaq aamma imertanitsisussaagami. Tassa akoreerluni. Akussaat tamarmik piareerpakka maannakkut taava foliamik matussavakka. Pissutigalugu dampertarami taava mamassusaa uuma iluaniinniassagami tamarmi. Matussavakka. Matulluarlugu sinaa. 200 grader-imiitittarpara varmluft. 25, 30 minutter. Aajuna tassa piareerpoq. Inissisimaffia uaniitikkajuttarpara allappaat tullia. Taava tassa taakku ovnimiissapput. Kusisamat. Neri. Ima. Taava marloriaammik imertaqartarpoq. Taava qalaqatigiippajaassapput. Aalisagarlu ukualu. Alussaatit ataaseq. Alussaatit ataaseq. Ikiinnassavakka. Pisariitsunnguuvoq. Ja. Immaqa iluartorujussuuvoq. Ingammik immaqa ulapilaarsimatilluni mamarsalaassalluni annikitsuarakasimmik taamatut akui tigusariaannaallutik. Iluartorujussuuvoq. Aamma mamartorujussuulluni. Aamma aajukkua piareerput. Pililaarlunga. Soorlu nuniallunga. Qeritsitassanik. Taava aamma uilorniartarnikuuvugut. Ukiut kingulliit taanna pinngitsoorpoq. Kisianni ikinngutigiiaalluta uilorniaqatigeeqqattarpugut, taava uilluni assigiinngitsunik sanalluineeqatigiittarluta aamma. Taava nuniagiartarpugut, tassa nuniattarpugut, paarnat kigutaarnat, pupiit. Nuniaatigalugu pupinik takugaangama tassa kusanarnersiorlugu nuniattarpakka. Nerisassat qalannginnerini kinguleqqiutiliussuunga, vandbrækkelsinik sanassuunga. Akui ajornaatsuarakasiigami. Ima. Una 2,5 deciliteratortarpara. Suliileq massakkut? Vandbrækkelsi kingulerassagut. Taakkua 2,5 deciliterissagami. Punniup affaa ikiinnassavara. Taava imermik uku aatsilaariarlugu. Måleriteqareerami. Taava 125 uani. Annikitsuarakasiisoq. Qataappa. Taava piskissavakka. Piareeriikkatta una vandbrækkelse matugassara. Pujorunnaarami maannakkut manilissavara. Taasoq. Igamiitsiinnarlugu taava piskeqqissagami. Manna akulerukku. Taava manna. Ataasiakkaartussaat manna akulerulluartitaaqqattaarlugu. Kingulleq. Vandbrækkelsiliassaq piareerpoq massakkut. Ima. 180 graderlugu. 30 minut. Kaagiliussaguma ajornanngitsuaraasarput. Taava ajornannginnerit atortarpakka. Aamma opskriftilersornerujussuaq grammilersoqqissaarneq uannuunnginnami. Taava kaagilioriasaarpunga taamungaanniit taamungaanniit. Siullermik kigutaarnat atugassakka kuissavakka. Taava nuniaasaq. Taakku nammineq nuniataapput aamma? Ja, nammineq nuniataapput. Cremeliussuunga taakkuninnga. Ima. Sioraasannak kalaalaariarlugit. Ajassaammat aserortissagakkit. Pingasoriarlugu sioraasalerpakka uku. Aserorterluaqqissaarpat? Imatut aserorterluaqqissaarpakka. Cremeliannut atussagakkit. Vandbakkelsimut atugassannik. Imaalilluta tassa naammattarput uku. Taava ima qerispuussaq atortarpara piskerinialeraangama. Sarfaq atunngikkaluarlugu. Taava aamma sukkanerusutut, sukkanerusarami, aalat issortipallattaramiuk. Aajuna fløde. Uuttortaateqarnanga kuisisarpunga. Taava kuissavara. Affaa. Aamma alussaateq ataaseq kulerullugu. Taava aamma flormelsilissavara. Pissutigalugu una vandbakkelse naqittargartaa sioraasaqannginnami. Taava tunguarnitsulerniarlugu kuisisarpunga immaqa una 1 deciliterinngajak. Taava taamaaleriarlugu silaannaqartillugu imannak. Qilerneq ajorpara. Assut taava aalatiinnassavat. Taava erniinnarpara tassa imannak. Issortaqaaq. Aana, piariilereertassaaq. Ima. Imerpalajunnaarpoq malunnarsereerpoq. Taava ima ammarlugu takulaartarpara. Sulilaaq. Aana, piareerpoq. Aportaartuerukkami. Tassa piareerpoq. Taava taanna uunga kuissavara. Cremeliannut. Maannakkut igaat naammassipput. Aalisagaq. Takussavarput. Kusanartorujussuarmik aajukua. Raajat, qaqortarissat, naatitat qerisut, suaasut qaqortullu. Ribas. 180 grader vand ima. Varmluftimik ikkutissavakka. Qeqqanukarti. Aa, allerpakkut kisianni 30 minut. Naqqamma tulluarlugu. Tribos. Ullannerani nalaani killillugu.